Tamo wngmani? Sabo? Sabo nono? Wansa rok buo. Tamni bagwi buo? Ano mobile khokmani hi buo. Nwng mobile khokjak da? Khokjak ya, dada. Ang khlaimani khosa lakha, obo churi churi ruphe kha ang kharkha. Hinkhe police rok phaijak da? Police rok la phaikha no. Hinkhe bunai rok khe beng thamai kha tabuk? Biyang bunai rok lamrok thum thum se wansa rok joto wansa rok. Hinkhe tabuk nono boro twlangwi tong police rok? Thana o twlangni sao. Tong. Police station twlangni samani. Bo thanani police? Nto siya borang twlangni ang. Hinkhe nini ri rok khe beng thamai kasa? O wansa rok chi khwikha. Bwswk khe bujakha nono? Betha belai bukha. Hinkhe nono sa phai bachirikha? O sir song bachar phekha police sir song. Hinkhe tabuk nono tamo thana da twlang tong? Hai me ta thana twlang nai. Bo thana twlangwi tong? Siya. Ani mung tamo? Ani mung Bandi se. Nini para khe? Kosirang. O ani ATM card kat ma mani bo se bolak khe check khiri di. Nini babuni mung tamo? Ani babuni mung khe Khailasi. Hinkhe nwng tabuk tamo nai? Camera nai tong sa. Ihi nwng tabuk tamo case rinai je bunai rok mungwi tabuk khai? Ang tamo ano churi khe tamo ani ATM card ro se la boro churi abo khe sanai churi aro churi man tamo sanai police no sanai. Nini pocket ni tamo tamo nakha? Ani pocket o rang lakha o, ATM card lakha, driving license lakha. Tei? Tei kunu kwrwi. Tabuk je bunai rok mungwi tamo nwng case khaina no naina, nwng tam khainai? O sir songni norok help khe case no khainai nangnai, ani tamo no ai sa. Nono je bunai rok nwng sisini? Siniya ta akhile busu bata ni borok bukha. Khorok bwswk rok bukha nono? Kwbangma bukha. কি হয়েছে ঘটনাটা? এখানে তো আমরা বাজার ডিউটি আসছিলাম, রাস্তার মধ্যে হঠাৎ করে দেখি কিছু লোক বাজার থেকে দৌড়ে যাইতেছে, একটা ছেলের পেছনে দৌড়াইতেছে। তো এখানে গিয়ে আমরা দৌড়ে গেছি, দেখছি কি হয়েছে, হঠাৎ করে দেখি ওই ছেলেটারে তারা ধরে রাখছে। হ্যাঁ, উনি বলছেন ওনাকে চুরের সম্বন্ধে চোরের সম্বন্ধে তো আমরার কাছে এরকম কোনো কমপ্লেন আইছে না, বা তারা চোর চোর পাবলিকরা কইতেছে, আমরা তো কইতে পারি না। আমাদের কাছে এখন পর্যন্ত কোনো কমপ্লেন আইছে না যে কিছু চুরি হয়েছে বা এমন কিছু। তো তারা আমরা রেস্কিউ করে আনছি, এখন থানা দেখি পাঠাই যাবে। তো ওনাকে যারা মারছেন তাকে ওখানে অ্যারেস্ট করা হইব? অ্যারেস্ট করে বলতে আমরা তো গিয়ে দেখছি না, আমরা জাস্ট দেখছি একটা ছেলের পিছনে দৌড়ে গেছে, দৌড়াইতেছে, তো আমরা অ্যাকর্ডিংলি ওইখানে গেছি, গিয়ে তো তারা কেউ মারতে দেখছি না, হয়তো বা এর আগে যদি ইনজুরি থেকে থাকে এটা মেডিকেল রিপোর্টে দেখবো। আর কোন থানার আপনারা? মনো ট্রাফিক ইউনিট। আচ্ছা, আপনার নাম? সাব ইন্সপেক্টর প্রসেনজিৎ আচার্য।